Номгон зохид хүгжэм доро, Ногоон Дара эхын магтаалай зэдэлэн доро хатар табигдана. Энэ хадаа үндэр түрэлтэ Далай ламын түрэһэн үдэртэ зорюулагдаһан «Музыка Бодхи» ехэ тоглолтодо бэлэдхэл боложо байна. Дара эхын магтаал. Дара эхын ехэ нүхэ удхатай тиимэ дуун. Манай мэгзэмтэй тиимэ Дара эхэдэ зорюулагдаһан энэхэн номер дуугаа бэлдэжэ байнабди. Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Ольга Шарапова, «Савитри» хатарай театрай хүтэлбэрилэгшэ Сэсэгма Цыренова хоёр хамтаржа, тоглолтодо тусхай дуу хатар хоёрые бэлдэнэ. «Савитри» гэһэн энэдхэг хатарай театр 9 жэлэй туршада ажаллана. Тус театр буддын шажанай хэмжээ ябуулгануудые хододоо дэмжэдэг. Тиимэһээ ээлжээтэ «Музыка Бодхи» тоглолтодо заабол хабаадахаяа оролдоно. Идея этого номера у меня возникла уже, ну, почти 2 года назад. То есть я очень давно хотела сделать номер, танец, посвящённый Зелёной Таре. Тоглолто байгша оной июлиин 6-да Буряадай опера болон баледэй театрта үнгэргэгдэхэ. Энэ хэмжээ ябуулгада Буряадай, Тыва агай, Хальмагай, Үбэр Байгалай хизаарай, Агын Буряадай тойрогой, Монголой эрхим зохёохы бүлгэмүүд заншалта ёһоор ерэжэ хабаадаха. Гэрэлма Жигдэлмиева, Галсан Шултунов, Буряад ТВ.